Mõned inimesed ütlevad, et uus aasta peaks 1. jaanuari asemel algama hoopis 1. septembril. Ja mina olen seda meelt küll. Sest just sügisel alustame me tihti uute peatükkidega oma elus, kes läheb kooli, kes hakkab trennis käima jälle. Midagi lihtsalt on selles septembrikuu õhus, mis paneb inimesi tegutsema. Mõnel juhul isegi kannapöördeid elus ette võtma. Ma ihkan mingit pööret oma karjääris. Kuid ärme rutta sündmustest veel ette. Tänases videos näete, kuidas on möödunud minu 21-aastase sisulooja esimene sügis ilma kooli minekuta. Ja kuulete, mis mind täpselt selle kannapöördeni nüüd viinud on. Septembri alguses usaldas universum mulle kätte ühe olulise ülesande, milleks oli professionaalse kaasaelaja rolli täitmine minu parima sõbranna jaoks, kes võttis endale eesmärgiks joosta ära pool maraton. Anna jookseb homme pool maratoni. Mis tähendab, et täna on suur päev. Täna peab sööma palju pitsat, kooki ja magama palju. Või mis protokoll ette näeb? No ma peaks tegelikult magama juba, aga... Ega sa ei saa minna nii vara magama? Ma ei saa ja ma ei jää eales magama. Kus ma juba kahtlen, et ma jään täna magama. No ma lähen söön kodus oma eilset pitsat ja joon proteiinishake. Järgmine vlog hakkab kohe homsest hommikust. Ja sinu suurest sooritusest. Anna näol ei ole tegu professionaalse pikamaa jooksjaga, vaid tema jaoks oli see 21 kilometrit esialgu ikkagi väga hirmutav distants. Seega võistluse hommikul oli minu ülesanne tuua starti hea tuju ja julgustavad sõnad. Tere hommikus, sõbrad. Käes on 7. september, kell on 8:30 hommikul. Laupäev, las ma rõhutan teile. Täna elame me kaasa Annale, kes jookseb pool maratoni. Panen prillid ette tagasi. Plus ma siis teen intervjuusid Swedbankale ka, sest see on tegelikult Swedbanki Tallinna maraton. Nii et tuleb nagu siuke pool tööpäev nädalavahetusel, aga mõtlen aust, ma olen enamjalt siin, et Annale kaasa elada. Nii et ma lähengi kohe temaga kohtuma ja vaatame, mis tunded tal on. Tere hommikust! Vaadake veel üks osale ja... Annale just tuur poolele. Ja see on mu isa, kes jookseb minuga koos. Tunded on ärevil, ma pidin hommikul sööma putru, ma peaaegu oksendasin väga halvasti. Ma tegin overnight oats ja need ka ei kerin. Võibolla on juba vetsuhäda, kuigi ma käisin mingi 4 korda. Ossin eile mingi geeli, mis on double espresso maitsega, nii et vaatame, kuidas see maitseb. Ja nagu te näete, ega minu julgustavaid sõnu polnudki nii väga vaja, sest vaim oli võistlejatel juba valmis pandud. Minu number. Oh yeah. Angels are with me. Peale stardipauku oli meil aeg kirustada 16 kilometri juurde, mis pidavad olema selle raja üks keerulisemaid kohtis. No nii, ma olen full on reporteri vormis, ma sain Swedilt sellise vaffa vesti. Me oleme siin raja ääres 16 kilometril inimestele kaasa elamas. No see on tästi ulme mõelda, et kohe varsti peaks ka meie Anna siit mööda jooksma. Aga ja ilm on nagu mingi mega kuum, ma ei kujuta, et ma peaksin praegu nagu niimoodi päike otsene, kui jooksma. Vaadake, kui tublid need inimesed on, lihtsalt vaadake. Ja ei läinud kaua, enne kui ka meie Anna peased vaikselt paistma hakkas. Hästi, Anna! Hästi! Davai! Väga hea, väga hea, kallis! Sul on praegu väga hea aeg, Anna! Sul on nii vähe jäänud ka! Aga nagu elul kombeks, siis väga headele päevadele tuleb ju pakkuda kuidagi ka tasakaalu. Seega ma avastasin ennast järgmisel hommikul natukene nigelamast seisust kui tavaliselt. Tere hommikast! Hea kontrastne hüppe otse maratoni rajalt minu voodisse järgmisel päeval. Täna on pühapäev, vanavanemate päev kus juures. Ja kell on 2 päeval ja ma olen fucking voodis, mitte vabatahtlikult. Ma olen voodis, sest mul oleksid päevad. Ja ma ei saa liigutada ennast. Ma olen olnud nagu teismeast saati see tüdruk, kes esimesel päeval päevadel nagu mu elu oli nii häiritud. Kas sellepärast, et oli mega tuge flow? Kas sellepärast, et mul olid räiget krambid? Võta üks viska teist tõenäoliselt mõlemad. Mu see fucking app oli ka täna mingi. Knock knock, your old friend senorita Pierre is at the door.
She'll be staying with you for a few days. Ajasin, et püsti, et tehän tälle syyjä. Kun sulla on väga intensiivinen probleem, siis ensimmäisenä mõtle, kas sä olet söönt või kas on aeg syyjä. Eikä ne lõunasööki haul teillä. Kas te näette? Tomat kurkkartul, lõhä. Mulle tõttu, et on lõhä kõlbab veel syyjä. Mu isa ütleb kõige kohta, kui ei lõhna alvasti, siis võib lõhneb nagu kala. Ega kala väga hästi ei lõhna juba algusest peale. Update pool tundi hiljem asi ikkagi oli söömises. Sest kuigi mu kõht nagu endiselt tuikab, siis ma tunnen ennast palju paremini. Aga muidugi selle ajaga, kuni ma selleks aru sain, raiskasin ma ära kogu aja, et koristada korterit. Minu perfektsionisti aju üritab väga hetkel rahulikuks jääda. Sest olgem ausad, see sama tegutsema panev septembrikuu on üks õnnistus ja nuhtlus samal ajal. Sest ühel hetkel on see mega motiveeriv ja siis järgmisel hetkel tunned sa, et sa ei jaksa oma kõikide uute kohustuste ja eesmärkidega enam sammu pidada. Ja võt nendel hetkel tuletan ma endale meelde, et sa mitte ei tõuse oma eesmärkide kõrgustele, vaid sa langed oma harjumuste tasemele. Ja see on nii tõsi. Nagu päeva lõpuks on see, et kui korras on sinu kodu, kui sa ei jõua teha Sunday Reseti. See on igapäevane doos täiskasvanu elu motivatsiooni minult teile. Ja selleks, et see minu motivatsioon ikkagi ka teieni jõuaks, siis väikene koristusmontaaž ka teile. Mul sai nüüd septembris kuu aega uues kodus elamisest. Ja kuigi uus kodu ja keskkond on olnud minu jaoks motiveeriv, siis mida rohkem sügise poole, seda rohkem nõuavad igapäevased toimetused ikkagi minult ka päris palju dissipliini. Tere hommikust! Ega mul pole õrna aimugi, mis see viimane asja oli, mida te nägite. Mul vahepeal kadus järg natuke käest ära, aga jätkame siit lihtsalt, okei? Ma just sain aru, et ma ei ole otsustanud. Mida ma oma juustega teen? Ma näen nagu tont välja reaalselt. Täna on ka esimene hommik see nädal, kus mul on olnud nii raske ärgata. Ma isegi ei tea, mis juhtus. Ma sõime eile McDonaldsit ja võibolla sellepärast ma ei maganud nii hästi. Keha on muudku seedis seda. Sõin hommikust, ärkasin ja mõtsin, et teate mis, et ma lähen täna vist kohvikusse tööle. No ma teen üliharva seda. Ma väga ei usu kohvikus töötamisse. Sul läheb lisaraha. Tihti on seal mingi teised inimesed, seal käib muusika ja sellepärast ma väga ei usu sellesse. Aga iga mõne aja tagant see on põhjendatud. Ma nüüd siis lähen. Oh, jumal, täna on üks loll päev. Täna on üks loll päev. Sabrina Carpenter rikub mu elu ära täna. Ma kuulen ühte tema laulu ja mu ajukeemia muutub. Ja järs, kui ma arvan, et ma olen too cool for school. Ehk too cool to work. Ja ma lihtsalt, mul on nii raske motivatsiooni praegu leida. Ma tegin nagu paar tundi tööd selle kohviku, siis seal oli nii palju inimesi. Ma olen nagu, ma ei saa. Ma panen ära tulema. Siis ma teie peal kuulasin Sabrina Carpenteri ja I'm a carpet. Teete neid päevi, kui sa nagu reaalselt arvadki, et sa oled too cool for school. Palun, öelge, et ma pole ainuke. Ja ma teen endale teise kohvi, jah, ma rikun kõike oma reegleid täna. Me reaalselt võtame kätte abinõud pakatöö kirjutamisest, milleks on siis Pomodoro timer. Üritame paar tsüklilt seda teha, sest täna lihtsalt on selline päev. No nii, see timer töötas sellepärast, et ma sain flowsse ja nüüd ma isegi, see ongi, see võti on see, et nüüd sa isegi ei taha seda 5-minuutilist pausi teha, sest sul on vaja lihtsalt korra saada flowsse ja nüüd ma lihtsalt liigun siia diivani peale ja panen edasi. Aga nagu elul kombeks, siis kohe, kui sa arvad, et sa oled mingisuguse stabiilsuse elus saavutanud, siis universum naerab ja saadab sinu teele mõne paraja plot twisti. Üks asi on mu elus. Läbi aastate ja aegade alati nagu kordunud või siuke korduv muster olnud. Ja see on see, et kohe kui ma mingi asjaga jõuan siuksesse kohta, et okei, mul on hea uus plaan. Ma olen aru seda, et minu probleemist on see, et ma armastan plaane teha, aga ma ei armasta neid nii väga ellu viia. Ma käisin teraapias ja kui tavaliselt ma käin teraapias nagu südamevaluga või mingi siukse isikliku probleemiga, siis see kord ma läksin millegi väga igapäevase ja tööalasega. Ma jõudsin selle teraapiasse
depressiooni lõpuks aru saamale, et ma ihkan mingit pööret oma karjääris. Ma kohe räägin lähemalt, aga see vahelduse või muutuse otsimine ei ole mul tegelikult ainult karjääri teema olnud, vaid täiesti teemavaline vahemärkus. Ka trennimaailmas olen ma otsinud midagi uut ja siis mina Anna mõtlesin, et me proovime ujumist. Spoiler alert, ma ei ole veel ujuma jõudnud, aga mida ma jõudsin on see, et ma ostsin endale ujumisprillid. Appi. Siin oli kirjas, et kui sa need nagu niimoodi vaakumist otsa ära tõmbad, et siis su silmamunad võivad välja lennata. Ja need ujumisprillid täistavad väga olulist mõtet. Ma armastan asjadeks ette valmistuda ja luua plaani, aga kui on aeg plaani teostada, siis 9. juhul 10. ma saan aru, et mulle nii väga ei meeldigi seda asja teha. Vist võib need prillid nüüd ära võtta. Ja ma olen aru saanud, et üks osa minu karjäärist on selline, kus ma armastan selles valdkonnas luua plaane, aga mis puudutab nende plaanide reaalselt ellu viimisesse, siis see osa mulle nii väga ei meeldi. Ja selleks on minu podcast. Ma vist tahan selle hetkel pausile panna, kui siin on värskemaid vaatajaid, kes minu sisuloome ajalooga nii kursis ei ole. Ma alustasin YouTube'iga nüüd 8 aastat tagasi. Kuskil mingi 3 aastat tagasi, kui maksin ülikooli astuma, mul tuli järsku mingi tung, et ma pean midagi tõsiselt võetavamat tegema. Et ma pean looma midagi uut ja teistmoodi ja siis ta tegi podcasti, mida on mingi miljon tükki maailmas. Aga nagu minu peas see oli midagi uut ja värsket ja tollal Eestis podcasti maastik ei olnud võib-olla nii värvikirev kui ta on täna. Mul on tunne, et praegusel hetkel see on maastik, kuhu mul ei ole midagi juurde lisada. Ja irooniline on see, et selle 3 aasta jooksul, mil ma panin nii palju energiat, et tõestada endale, et ma teen midagi uut ja huvitavat, ma jätsin tahaplaanile selle ühe asja, mis mind üldse siia tõi, milleks on ikkagi videoformaadis teiega otse oma elust rääkimine. Minu selle aasta suureks eesmärgiks on see nagu side uuesti taastada. Issa, ma nägin ülihead quote'i, et kui sa saad aru, et sa oled vale rongi peal, astu maha nii ruttu kui sa saad, sest iga peatus edasi teeb kallimaks sinu piletid tagasi sõidule. Saad aru, mida ma mõtlen? Ja mitte, et ma oleksin podcastiga mingi hullult vales suunas nagu sõitnud, aga mis puudutab nagu minu suhet teiega, kes te olete mind mõnidest võib-olla aastaid jälginud, siis selles kontekstis küll minu mõelest ma olen natukene vales suunas sõitnud. Ja ma otsusin, et ma tahan sellele teele tagasi pöörduda. Võib-olla see on seotud sinu erialaga, sinu töövaldkonnaga, mis iganes minu mõelest see oskus nagu pivotida, ehk õigel hetkel nagu ots ümber keerata või suunda muuta on nagu niivõrd oluline, aga ma ei tea, miks meil ühiskonnana nii nagu häbi selle ees on. Et võib-olla see siis näitab kuidagi, et sa nagu eksisid või et sa ei ole järjepidev, aga see on ju kõik nagu nii, kuidas ma ütlen, mitte tõsi. Nii et sellised lood siinpool sood. Mida sa minu YouTube comebackist arvad? Meil on suur teemas selles vlogis. Mina armastan Maria vloge ja mulle väga meeldib nendes olla ka. Ja ma just rääkisin täna oma juukserile, kuidas me alustasime Mariaga koos tegelikult YouTube'i kanalit. Jaa, Maria vlogid olid kunagi Maria Laura vlogid. Maria plus Laura vlogid. Jaa! Ja see oli nii tore aeg, aga mulle väga meeldid vlogid ja minu mõelest vlogid on head sellepärast, et iga üks on nagu, kui sa tahad vaata kiiremalt, kui tahad, siis nagu vaata kauem. Aha. Et TikTokis see võib kõik ühte nagu mahtuma. Räägi, kuidas sinul siis sügis möödunud on? See on teine meie suur teema selles vlogis. Et meil on siin on suht kriitiline, et kuidas sul? Mul on ka tegelikult kriitiline, sest et mul töö ja kool kõik clashib. Aga kui sul on suured sihid, sul on raske elu. Ja vaata, sellepärast mul ongi õde. Sellepärast, et ma võin olla ükskõik kui kaua natukene depressed oma kodus ja mingi, mida mu mäluga teen, ja siis tuleb tema. Ja droopib siukse quote'i ja kõik mured maailmas on lahendatud. Mul ongi inglis keeles mingi, et if you, people who aim high have nagu mingi more difficulties. See mõtegi selle. People who... Ei, oota, kurad mulle see kuski otetatud. Ma olen nagu lollakas. Ma olen välja, kui ma läks magama, ma ütleks peegli ja see on tale mingi you aim high, you are the queen, hell no. Affirmations. Ma tulin siia astusin, siis sõtsin, et mul oli täna maintenance day, ehk siis ma käisin juuksaris. Küntas, no, igal pool, et Laural oli maintenance day ja ma olen nagu, kui sinul oli maintenance day, siis mina olen under construction. Noh, tead neid päevi, kus juuksed on siukses kronis. Jaa, aga sellepärast ma siia tulingi, et ma
saran head energiat sulle ja... Jaa, sest me lähme tän õhtu Lauraga koos ühel õhtusöögile ja ma pean yeah. glow upima. Aga ükskõik, kui rajalt maas ma ennast ka ei tunneks, siis sageli piisab väga vähe, sest et saaksin ennast uuesti ise endana tunda. Mõnikord on selleks kvaliteetaeg lähedastega, aga mõnikord vastupidi vaikuses ja üksinde veedetud päev, kus saan rahulikult oma eesmärkide poole püüelda. Igal juhul on minu jaoks uus sügishooaeg saanud avapaugu ja ma ootan väga, et teiega juba oma järgmiseid seikluseid ja mõtteid jagada.